Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله جاعل الصلاة ركنا من أركان الإسلام وعمودا من عماد الدين. الحمد لله القائل: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. الحمد لله الذي قال: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال: ثم خلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. المعنى. وصلى الله على محمد الذي جعل الصلاة ركنا من أركان الإسلام، وقال: من أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين. Musiɓɓe julɓe, yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o yamirɗo ndee ɗoo julde. O waɗi nde lekki kala nawnaare. E juuɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakuɓe wondema ko ndee ɗoo julde woni dosɗal Lislaam. Mo tertike nde haray o tertike Lislaam. Jooma waɗi ndee ɗoo julde ko kayre woni lekki kala ñawu ngu banii Aadama ñaawata, o lorra hoore makko, o lorra jamaa. Ko honɗun woni julde? الصلاة هي أقوال وأفعال. Julde ko simple, ko golle e konnguɗi, مخصوصة, hertinaaɗi, توقيفية, waɗaaɗi, définissita immorde ka Allah, hewti ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko goɗɗo ɓeydata. Golle fuɗɗorɗe habbiraango, lannitorɗe assalaamu aleykum, wondude e sarti anndaaɗi. Ko ɗun ɗoo ɓe wi'i woni julde. Ka yimɓe lugguɓe ɓen, ɓe inni: الصلاة هي صلة بين العبد وربه. Wo julde ko kayre woni relation hakkunde tagaaɗo e taguɗo mum. Ko ɗon ɓe yewtata. Ko ɗon tun marɗaa yewtere an e Allah, si wonaa hara ko hajju yaaka. الصلاة صلة. Relation hakkunde taguɗo on e tagaaɗo. Julde nden no mari place, no yewtirɗen ni, منزلة الصلاة في الإسلام. Julde nden eno mari place anndaaɗo ka Lislaam. Fii honno? Ko kayre woni dosɗal Lislaam. Dosɗal Lislaam. Kala accituɗo e ngal, haray oo ɗoo accitii julde nden, o accitii Lislaam on. قال النبي عليه الصلاة والسلام: وعمود، أيوة، رأس الأمر، يعني أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة, ko attetee kon ñaaweede banii Aadama yawmal qiyaama, ko ndee ɗoo julde. Si tawii nde moƴƴii, lutti kon fow ndaare. Si ndee ɗoo bonii, hay huunde ndaarataake. Faamen fota yewtere nde. Ko kayre woni attetee ndaareede. Si nde moƴƴii, ko lutti kon ndaare. Si nde moƴƴaali, hay huunde ndaarataake. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, رأس الأمر, hoore fiyaake on, fiyaake on mo faalaɗaa, ɗa mari fiyaake naatugol aljanna. Ɗun no mari hoore. Hoore nden ko yaa naatu ka Lislaam. Binndeere muuɗun on ko julde nden. Warñakere mun nden ko waɗugol jihaadi fi sabilillah. Si tawii a faamii ɗoo julde nden, a anndii nde mari place ka Lislaam, nde mari batte. Nde ñawnday ñaw wonki e ñaw ruuhu e ñaw ɓanndu. Ko ko anndaa, banii Aadama ko piiji tati. Ko wonki e ɓanndu e ruuhu. Ɗii ɗoo fow no mari programme sertuɗo. Ɓanndu ndun kay hiɗen anndi parce que eɗen sutii. Tere banii Aadama ɗen ɗen sutii. Ko juulata kon no mari important. Ɓeyday ka hakkille, ɓeyday ka cellal, ɓeyday ka laaɓal, parce que en aray détail ɗe batte julde nden. Wonkii kin, julde nden no nafa ki. Sabaneede ma, ko kayri tun, ko kayre tun lootata wonkii kin, itta ki e boneeji. Si wi'aama ɓanndu banii Aadama no anndaa, si wi'aama wonkii banii Aadama no anndaa, wonkii banii Aadama no tuuna, no laaɓa. Alla daali, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Wonkii kaawee ko moƴƴini ki. O anndini ki si ki bonnii bone makki on, si ki moƴƴinii ki moƴƴere makki on, ki annda fow. Si goɗɗo waɗiino dégât, o anndataa ko dégât, alaa ko o suuɗoo. Parce que o anndataa ko waɗi dégât. Si goɗɗo waɗii moƴƴere, o anndataa moƴƴere, o ɓeydataa. Kono Alla tagi wonkii kin d'une manière, tawa si ki bonii, hiki anndi. Si a yarii beere, ɗa anndi ko a yarii beere. Ɗa anndi tigi a waɗii mooɓe. Woɓɓe ɓen muyɓoto ɗaɓɓa parfum wujo, ɗi yahay ka famille muuɗum, hara no annda, fii ko sonnaajo on anndi. Parce que a anndi a waɗii dégât. Kono kadi si a ittii sadaka, a annda a waɗii ko moƴƴere. Ɗii ɗoo ɗiɗi, wonkii kin, a anndii ɗa waawi ki moƴƴinde, ɗa waawi ki tuuninde. Ɓanndu ndun ɗa waawi ndi laɓɓinde, ɗa waawi ndi tuuninde. Amma ko wi'etee ruuhu kon, ɗun ɗon ko programme Alla. Alla daali, "Yas'alunaka ani ruuh, quli ruuhu min amri rabbi." Haray ko wi'etee julde kon, inna lissalati la hudan wa min hudaha, julde nden ko nde école, ko nde duɗal, ko nde université, nde jannay. Julde ariraali nii, nde kayre ko nde jannoore. Go'o go'o, julde nden no holli en wonndema ko wi'etee laaɓal ko important. A gosoto, salligoɗaa. Si a salligaaki, ndiyan alaa, taamoɗaa. Si ndiyan alaa, a taamoto. Julde nden jaɓataa salli. Ƴettuɗen ɗon leeso wonndema banii Aadama ko yo laaɓu. Huunde kala huunde yanande ndaarangol hittoode mayre on no lanndii laaɓal. Ɓornoɗaa conci laaɓuɗi, daroɗaa yewtidaa e Allah subhanahu wa ta'ala. Julde nden holli en kala mo yewtidataa ndaarande niveau makko on, ko non ƴettirtaa conci. Ko non jogitortaa hoore maa. Ko non heɓɓindortaa hoore maa. En tiirii on ɗon leeson e nder julde nden. Julde nden kadi no holli en al unwanil ahliya wal awlawiya, wonde ko gaynoowo woo jonnetee. Julde nden holli en mo gaynataa imaamaaku o jonnataake, mo gaynataa salli o jonnataake, mo gaynataa conseiller o jonnataake. Ko ɗon kadi faameten mo gaynataa desal wota o jonne, mo gaynataa desal wota o ƴette, mo gaynataa laamu wota o jonne. Mo gaynataa demal wota o jonne. Mo gaynataa kala programme ngeygal, so o gaynataa wota o jonne. Julde nden holli en kala haaju yanuɗo, embere no hittiri non, ko non ndayarirten capable waɗoowo nden ɗon huunde. Hannde kadi non waɗen kala ko faalaɗen, embere no julde nden wi'iri non. Kala wi'uɗo mi gaynay, esoyen mo ndaaren. Si o gaynataa, wota o jonne. Ɗum ɗon ko julde nden holli en ɗum. Ɗum ɗon kadi on leeson ɗon tiiren mo watten ɗi joginoɗen ɗum. Si feƴƴii ɗon kadi, julde nden no holla en wonndema neɗɗo ko yo jaɓu ɗoyeede o ɗoftoo. O jaɓa ɗoyeede o ɗoftoo. Miskiino wona yeeso patron, patron wona yeeso miskiino. Ɓawɗo wona yeeso ɗon, daneejo wona yeeso ɗum. Ɓaa tun o gaynay ko yo jaɓu. Julde nden holli en ko yo goɗɗo représentu jamaa on, jamaa on iwtira ɓaawo ɗoftoo. Si imaamu on waɗii rukuu, waɗaa rukuu. So waɗii sujuudu, waɗaa sujuudu. Ammaa so luutondirii, julde nden bonanii ma an luutiiɗo on. Holli, ko non kadi, si en faala laamu, si en faala ministère, si en faala njulayaagal, si en faala affaire sociale goo, kala ko faalaɗen, chef quartier, secteur, e ko woni woo, e kala ko faalaɗen, économie e santé, haray ko en ndaaru waɗeteeɗo yeeso on tawa en ɗofto mo. Hinaa yo woɓɓe hollu ko kamɓe tun duwaa. Hinaa yo goɗɗo aru manifesto yeeso waɗaaɗo on. Ko yaa ndaaru en tant que ko capable ɗoftoɗaa. So wonaa capable, hiɗa mari plein pouvoir manifestagol wi'uɗaa, "O yaa oo ɗoo imaamu mi gaynataa, mi jaɓataa." Parce que o gaynataa. Ƴetta ɗum ɗon no waɗa e kala mesure affaire sociale, affaire politique, affaire économie, affaireji ɗin fof, julde nden holli en si tawii goɗɗo o gaynay, ɗoftoɗen mo. So o gaynataa, ko yo wi'i mo ko yo diwu. Faameede ko alaa ko faameede? D'accord. Tawi, si feƴƴii ɗon, julde nden holli en al insaniya, neɗɗankaaku. Julde nden kañum alaa lanndaade oo ɗoo ko mo laɓi o, ko pita o, ko kenko maa ko honɗun. O lanndii ko gaynoowo, o waɗi ɗum. O lanndii ko gaynoowo, o waɗi ɗum. So o gaynataa, haray ko yo o diwu, o waɗee gaynoowo. Kala ka nanɗon goɗɗo nana hayya alal folo, dirnee mo. Kala ka goɗɗo wi'a leeki baru, martinee mo, parce que o mérita imam. Kala non kadi ka goɗɗo anndi no rondi raciste, kala ka goɗɗo rondi ngañaneendi, kala ko rondi important intérêt makko personnel o, ete haa o dira. Julde nden holli en ɗum. Leçonji tiireten ka julde, hannde ko fiqhi, fiqhi wonde wonde. Julde nden holli en wondema, anna al akhdaqul mushtaraka, piiji kafaaɗi ɗin, ko bee ɗi waɗanee tan. Si ɗi hewtii kadi waɗantee tan ɗon, kadi waɗetee ɗon, noddindiree, anndintinee, ko ɗum waɗi salli. Naa mo kala huccu, waɗa korum nan, benum nan. Ko bee itten anndinoowo, annden tan on ka waɗetee ɗon, en fow hewten ka tan on, suɓeɗen kadi ka waɗetee. Tawa ka waɗetee ɗon kadi ko spécial fii ɗum ɗon. Ɗum ɗoo holli en wondema si en faalaama mariage, annden ko on tuma waɗetee, waɗen date, respecten l'heure on. Si ko vote, respecten l'heure on. Si ko jonnugol résultat vote, respecten l'heure on. Jamaa on faama wondema Alla hollii ɓe kala ko waɗetee, ko yo annde honde tuma waɗata. Si waɗaama résultat on, ko yo anndine heña. Na salli jooɗo ka ɓuuɗu fana, hey, o jooɗo ton haa alansara. Si huunde nden waɗii, wonaa jogo ton haa janngo. Yimɓe no humpa kon woni ɗum. Donc, julde nden holli en ɗum ɗon, ko yo en jaɓu ɗum, jogitoɗen, annden ko bee ɗum no waɗee. Si julde feƴƴii ɗo kan no holli en assalahu ma afsada. Wondema, neɗɗanke ko o mari capable o, ko o mari capable o faljay. Si o faljii, o wattay. Waɗaaɗo yeeso on, si faljii, si o wattii nde mo watta, ɓaawo ɓaawo ɓen ɓe wattay. Faamen yewtere nden. Holli en goɗɗo waɗaaɗo yeeso gasii mo falja. Kono so o faljii ko yo wattu. So anndii so o faljii o waawataa wattude ko yo dirne. Ko tawa o jonni place on few. En faami yewtere nden, kaa alaa faamude? Voilà. Ko huunde wonɗen tiirude ka julde, école wonɗen ƴettude ka julde, duɗal wonɗen ƴettude ka julde. Waɗen gaynoowo, on gaynoowo o faljay. Si o faljii, o wattay. So o jaɓaali wattude, o dirnee. Ndey mo watta, jamaa on wattida e makko. E jaka, neɗɗo no wayi o faljay, so o faljii o wattay, so o wattii ndey mo watta o ko yo walle o watta, kono ko o jaɓay taw o faljii. Ko ɗum waɗi julde nden no holli en source no woode, kala programme ittuɗo, ko bee o waɗanee source, ko on to o ndaaretee, ko on to o tefetee. Saka julde ka Qur'aana woni, Alla waɗi en gros, Nelaaɗo waɗi détail, ceernaaɓe ɓen ari waɗi détail, détail, ko honno juulirtee. Sa feññinii, ko honno gerata, sa suuɗii, ko honno gerata. Ɗoo kadi julde nden holli en oo ɗoo programme. Julde nden holli en kadi wondema yimɓe ɓen fow no fota. Yimɓe ɓen fow no fota. Si daraama wi'aama Allahu akbar, araama ka safful awwal, paykun timmukun hakkille no waawi wonde ɗon, mawɗo no waawi wonde ɗon. Suka marɗo no waawi wonde ɗon, miskiino no waawi wonde ɗon, ɓaleejo no waawi wonde ɗon, daneejo no waawi ɗon. Ɗum de nde julde nden holli en, en fow ɗen fota ka Alla, ka leydi men kadi en fow ɗen fota en kafu. Si ɗon welay, en fow en daroto. Si ɗon mettay, en fow en daroto. Si goɗɗo wi ka jiifa makko tun o wattata, marsata. En fota yeeso Alla, en fotay kadi ka haqqeeji meɗen, en fow en ƴanta haqqeeji men ɗin. En fow en duwa yarde, en fow en duwa ñaamude, en fow en duwa laamaade en tant que gayne, en fow en duwa laameede, en fow en duwa hatonjini e oto, e suudu, eɗen hatonjini e sécurité, e santé, eɗen hatonjini e affaire sociale, eɗen fota. Donc, julde nden holli en fow no fota, en fow eɗen faala, en fow en daranto ko faalaɗen kon. Faamee yewtere nden, en fow en daranto ko faalaɗen kon, naa kaari tun daroto. En fow en litay fii ko faalaɗen kon. Eɗen faala aljanna, julde wi'i ɗum, en fow en aray. Si imaamu waɗi rukuu, waɗay rukuu. So waɗi sami Allahu liman, an kadi a waɗay ɗum. Gooto alaa ka dirneede. Sinaa dirnuɗo hoore mum, mo diini hoore mun kadi holli on tigi ko artirteeɗo, o lande ko fii honɗun waɗa o juula. Ko non kadi ka affaire sociale ji meɗen, gaynoowo on ko yo ɓatto, mo gaynataa on ko yo ɓatto, o ekkito. Julde nden holli e wondema kadi ko bee goɗɗo représenta woɓɓe, o yewta e innde maɓɓe, wonɓe ɓaawo ɓaawo ɓen ɓe jaɓa. Si imaamu ari o wi'i Allahu akbar, wi'en Allahu akbar. Si o wi'i alhamdulillahi, Faatiha mo janngude, en fof ko en deƴƴay. Si goɗɗo janngii ɗon, o bonni. Haray ko yo ñawnde. Mo waɗde yeeso on wi'en ko nii gasirta. Tanke o faljaali, en fof deƴƴen. Si o faljii, en fof wowlen. Julde nden janni en ɗum. Si julde nden goɗɗo imaamu on juuli, o wi'i Allahu akbar, o yahi sujuudu, o yahaali rukuu, ko honno wi'eten? Ha? Ko subhanallahi. Donc, golle yahi faute waɗi ka. Donc, si faute waɗi, naa fankugol, ko fof wowlay, faute waɗi. Julde nden ko ɗum woni en enen julɓe ɓen en tant que musulman. Na ngaside faamude. Si politique boni, en yewtay. Si économie boni, en yewtay. Si affaire sociale boni, en yewtay. Si santé boni, en yewtay. Julde nden ko ɗum holli en. Wonaa yaa yewtu kadi hewtaali ka yewtee. Wonaa yaa yewtu hatonjinaa ka yewtee. Ko yaa yewtu, si hewtii ka yewtee. Si imaamu on bonni, yewtuɗaa mo a bonni. Si o bonnaali, tertuɗaa mo tranquille. Ɗoo, julde nden holli en wondema yimɓe ɓen, si tawii ɓe feejani huunde hittunde nden, ko ɓe ittu représentant ko yewta. Ko oo ɗoo yottinta, ko oo ɗoo fewjata, ko oo ɗoo wowlata, ko oo ɗoo ƴewata ɗoo, ko oo ɗoo jonta ɗoo. As-salatu unwanun ala al-mawdu'iyya wa tarkiz. Julde nden kadi no holli en wondema ko wi'etee kon titre, si a winndi titre ɗa janngude géographie, a wi'i la géographie, a duwaa ka expliquer de ɗon maths. A duwaa ka expliquer de ɗon chimie. Ko ko winndaa kon, ko ɗum ɗoo fewndi. Julde nden holli en si ko fana wonaa juuleede, ko yaa juulude e imam maa on fana. Si ko alansara juuli ɗon alansara. Ko ɗum waɗi ka famiiji meɗen, yen faamu, si ɗen yewtude fii ganndal, wonaa yen yewtu ton fii ngayngu. Si ɗen yewtude fii économie, wonaa yen yewtu ton politique. Si ɗen yewtude fii politique, naa yen yewtu ton fii économie. Si ɗen yewtude fii politique, naa yen yewtu ton kaari barmi maa barmaali. Himo duwa hay mayde. Faamen ɗum. Politique naa négociation waɗoowo ka juulirɗe. Politique ka terrain. Parce que dampe no e mum, jaka. Parce que boote no e mum, jaka. Jaka taƴugol enɗan waru hoore no e mum. Donc, si no fewtanaa huunde, alaa ko lijjitoo wonde ma menen ko men Labe, menen ko men Fuuta maa ko men Nzerekore. Non, non, alaa ton. Ko faalaɗen kon ɗum ko laamu. Ko ngon ɗum tun wona woneede. O no ɓawli, o no ɓawla, ɗum nane pas question, naa ɗum fewndi. Donc faamude yewtere nden, kaa ngalaa faamude, mi fillito. Julde nden holli en ko ko fewndii kon liggete. Si tawii faalaaɗo laamu ngu mo marno programme goo, maa mo heɓuɗo laamu ngu no marno programme goo, ko fewtaniima, yewtaama, eɗen yewta fii politique, ɗum ɗon ɗo yewte. Oo ɗoo ɓawli, oo ɗoo rawni, ɗum alaa ton. Oo ɗoo juuti, oo ɗoo raɓɓiɗi, ɗum alaa ton. Julde nden holli en ko wiyetee al-mawdu'iyya. Ko honɗum faalaɗen ko laamu? Ko hombo poosuɗen? Ko mo Pitaɓo, ko mo Labe, ko mo Kankan, ko mo Nzerekore, ko mo Daabola, ko ɗum woni e siiwude. Objectif men on ko e laamu ngun marsu. Amma wi'ugol oo ɗoo no jaasunoo neene an, oo no ɓantinoo tele ɗoo, ɗum naa ɗum woni ko fewndii kon. Ko fewndii kon. E kala ko fewndii non kadi ko gollata ɗum ɗon kon ko ɓen ɗaɓɓee. Julde nden holli en, si a faalaama julde, a heɓay ndiyam. A heɓay ndiyam. A heɓay juulirde. A heɓay noddiinooɓe. A heɓay darnooɓe. A heɓay objectif ji. Ko non si a faalaama jawdi, a ɗaɓɓay jawdi kadi. Si a faalaama laamu, a ɗaɓɓay gannduɓe, a ɗaɓɓay piirooɓe, a ɗaɓɓay yennooɓe, a ɗaɓɓay ɗi fof. Jooɗoɗen ɗoo wi'en mana mana. Sikka laamu lottete e rottirde adde e jonne. Ceerno mooɗon, Ceerno Muxtaar, ɗum martata. Nde oya wi'no wondema Faatiha lamminta, ɓe sikki ko diina kan o saboti. Tawi c'est ko vrai. Jaka no woodi ko lamminta. Ko union lamminta. Ko faamu lamminta. Ko anndugol ko honɗum fewndii lamminta. Ko wonugol uni, annda ko honɗum faalaɗen, ko ɗum lamminta. E jaka non mo laamoto kadi, o ɗaɓɓay ko piiji ɗin fof wona takko makko. Julde nden holli en ɗum ɗoo, wondema huunde fewndiinde nden ko nden ɗon wona golleede. No nden gollirtee woo, ko nden lanndii woo, ko ɗum ɗaɓɓetee. E jaka yoo julde nden, ko ko gaynata nde woo ɗaɓɓetee. Nde holli en ɗoo kala ko hitti, ko gaynata ɗum kon ko ɗum ɗaɓɓetee. No ɗoo kaay ngalaa ɗoo. Feƴƴen ton. As-salaatu unwaanu lit-ta'liimi wad-da'wa. Julde nden hollii en wondema neɗɗo ko bee o jannga, o nana, o faamondire, o jentoo. Si o faamii, o yaha o détaillana ɗum yimɓe ɓen, o janna yimɓe ɓen. Julde nden holli en problème goo wondema kadi annuyee on, si fokkitanaama huunde teddunde, ko bee nden ɗon gasa taw si goɗɗum goo ndaaree. Julde nden holli en si haaju yanii, haaju mariage, haaju ɗaɓɓere jawdi, haaju ɗaɓɓere laamu, kala haaju yanɗo e jaka ko en waɗata kon few. Mi anndaa woɓɓe goo, kono Yougoslavie ɗoo no woodi e famille ɓe jaɓataa ɗum. Kamɓe kala ko ɓe faalaa, public on no anndi. Kala ko ɓe waɗi, public on no anndi. Kamɓe ɓe alaa réserve, ɓe maraa ɗum. Julde nden yewtuma, si haaju yani, e nder on haaju yanuɗo, goɗɗum feññinee few, goɗɗum suuɗee few, goɗɗum feññinee, goɗɗum suuɗee. Julde nden holli en ɗum. Fana a suuɗay mo few. Alansara a suuɗaa mo few. Futuro feññinaa seeɗa, suuɗaa seeɗa. Subaka on feññinaa few. Futuro a suuɗaa seeɗa, feññinaa seeɗa. Fana a suuɗaa fow e alansara, subaka feññinaa fow. Ko ɗum woni politique julde no hollude en ɗum. Si gere laamu yani, heɓu secret, heɓu ko feññinaa, heɓu ko feññinaa, heɓa ko suuɗaa. Enen kala ko trasa, ko ɗum ɗo fof ko anndi. Goɗɗo o heɓay réserve. O feññinay kadi goɗɗum. Julde nden holli en wondema naa ko woni woo wowletee tammun on hewtaali. Si a yehii rukuu hewtaali, ka wattee rukuu a ɓantoto. Si a etaake a ɓeydi. Si a leetii kadi imaamu on yehii rukuu wayi a leetii an on c'est fini. Holli en julde nden wondema kala ko yani, ndaar ko jamaa woni waɗde ko waɗa ɗum. Si jamaa on no dogude ƴawra jodde, an kadi a dogay. Si jamaa no ɗaɓɓude jawdi, a ɗaɓɓay. Si jamaa no ɗaɓɓude bedi, an kadi a ɗaɓɓay bedi. Kala ko woni jamaa, honto ɓe fewti? Ko Labe fewti, an kay ko ton yaarata. O ɓe fewti Labe, an ɗa yaarde gere kode, kon ɗaɓɓata ton. Iɓe fewti Makka, an iɗa fewti Jakarta, qu'est-ce que ça veut dire? A maraa julde. Julde nden no holli en wondema si haaju yanii ka fow fewti ɗon, ko ton fow fewti. Sortiiɗo ɗon woo, ko eɓe dirnu mo. O perdi kadi programme makko. Arten julde nden ka Qur'aanil Kariim. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa aqimi salata li dhikri." Ñinnu julde nden sabu annditugol lan ko mi waɗan maa kon. Sabu annditugol lan ko mi waɗan maa kon, maa ɗum sabu préparagol fii jantagol innde an. Jooma daali nokku goo kadi, "Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un." Gomɗii mali ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ka julde maɓɓe ko ɓe yankiniiɓe. Kono woni ka yankiniiɓe, yaani ɓe mari programme bien déterminé, ko ɗum ɓe jokki. Hiɓe faalaa ko wi'etee Allah. Allah subhanahu wa ta'ala no faalaa ɓe jaɓude, kono ko si tawii ɓe woni e programme goo. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa aqimu salata wa atu zakata, wasta'inu bi sabri wa sala," nokku goo e aaya goo. O wi'i, "Tottee julde nden, itton zakke." Si a juulaali, a waawataa waɗde zakke. Aqimu sala wa atu zakata. Si a faamondiraali e julde nden, a ittaa zakke. Julde nden holli en kadi wondema, wakkoliree, wallitoree sabu lo'ereeji mooɗon ɗin, ndee ɗoo, oo ɗoo muñal e ndee ɗoo julde. Ndee ɗoo muñal e ndee ɗoo julde. Si tawii neɗɗo on o muññaaki, o juulataa. Si o juulaali, o muññotaako. O heɓataa kadi batte. Jooma daali, "Fa salli li rabbika wanhar." Juulan Allah, ittaa sadaka. Boroɗaa. Waɗaa nafa. Tant que a juulaali, a nafataa. Ko e mana mana o. Ko ɗum waɗi si population Lagine on, no fanɗi juulooɓe, en ara yewtugol ɗum leydi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Julde an nden, e kirse an ɗen, e ngurndan an ɗan, fow muɗum ko programme an man, an Allah subhanahu wa ta'ala. Jooma daali nokku goo, hafizu ala salawati wa salatul wusta. Etee jeeron juldeeje ɗen fanaa e alansara e futuro e geeƴe e subaka. Woɓɓe ini hii julde hakkundeere nden ko honde? Ko alansara, woɓɓe ini ko futuro, woɓɓe ini ko geeƴe. Si waɗi ni joyi, wooturu kala ɗoo ko hakkunde, parce que nduu ɗoo ko hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi, nduu ɗoo ko hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi, nduu ɗoo ko hakkunde ɗii ɗoo ɗiɗi, kala wittuɗaa ko hakkunde. Woɓɓe ini ko ɗon as-salatul wusta. Woɓɓe ini ka ɓe wi'no ɗon a julde nden ko nde relation hakkunde bani Adama e Allah, ko on ɗoo wiyetee salatul wusta. A juulii fanaa ɗon e alansara, relation maa hakkunde maa e Allah ka bonnu dey. Ko ɗum so aqimu sola, accee julde nden ñiiɓa. A juulii fanaa, a yarii beere, ɗon e alansara, a maraa alansara, a maraa fanaa few, annden ɗon ñiiɓaali fes. No waawa aawoo bantara. Aawaa ngal ɗoo wona yontere arti wona ngal. E jaka ɗaɗi waɗiino, sokkitaa ngal ɗon kadi. Yontere nde ñande kadi arti wona. E ɗaɗi waɗiino, sokkitaa ngal rimata. Juuli falaa wujjay, juuli alansara jeenay, juuli futuro wujjay, waray hoore, deturnay, waray silaamo, waray degaaji. Marsaali. A juulaali fes. Si a juulii, a faamondirta. Yarhamukumullah. Idan, o wi'i kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wondema, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u az-zakat. Alaysa kadhalik? Ada'u madha? As-salat. O wi'i ari ɓaawo maɓɓe yimɓe ɓe yeebi zakka on, kaa ko hajji on, kaa ko sadaka on, kaa ko janngugol Qur'aana on, non on fof ko o tuusaali. Ko o wi'i ada'u salat. Julde nden ko important. Mo juulaali woo, kala mo yiɗaa yaroowo beere, hannde o juulaali. Fiimoowo doroogo o juulaali. Wara si laamu o juulaali. Laamu o ronka fewnude hakkunde jamaa on, on ɗon juulaali. Yamire ronka waɗde juulaali. Debbo mo ne'anaaki moodi mum o juulaali. Gorko mo anndaa ɓiɓɓe mum ɓen, o yanngantaako ɓe, o juulaali. Mo anndaa neene mum e baaba mum, o juulaali. Mo waawataa gérer population makko on, oɗo juulaali. Mo fonnaali fof, o juulaali. Mo wowlataa goonga, hay so a ɗaɓɓaali ɗum, o juulaali few. Juulɓe ɓen fof faamondira. Seedee juulɓe ɓen fof faamondira. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, sahaabaaɓe makko ɓen, e ko nanndi e muuɗum, ɓe juulu si ɓe faamondira. Ko ɗum naɓnoo ɓe Éthiopie, parce que ɓe juulu, ɓe heɓa dégâts. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓaawo juulu, si o heɓi o programme mo o jokki, mo waɗi o tracé ɗo fii annan fof. Sahaabaaɓe ɓe wano Seydina Usmaan, o itti gelooɗi 300. Ngelooba woota ɗum ko kolce tati nayi hannde. Yaani ko 3 millions fois 300, parce que o juulu. Seydina Ali ibn Abi Talib, kala ka combat wi'a ko premier coup d'envoi on ko kanko woni, parce que o juulu. Juulɓe ɓe fof waɗu batte. Seydina Abubakar addi jawdi makko ndi fof joni Nelaaɗo, parce que o juulu. Seydina Umar addi feccere jawdi ndin, o juulu. Seydina Hamza dari Uhudi, ngal naatiri ɗo, ngal yaltiri ka ɓaawo. O wi'aali woyyo Allah, ndaari ko meɗi. O inni, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina, mi porti victoire," parce que o juulu. O juulu. Ko juulaali kon fof ko zéro. Ko juulaali kon fof faamondirtaake. Goɗɗo so o juulaali, si baaba makko juulaali tawo, haray lamol makko ngol taƴi. Goɗɗo si alaa anndaa neene, o anndaa baaba, o anndaa maama soro, on o heɓi problème. Ndaaree aduna on fof ko yimɓe ɗiɗo lorri aduna on. Ko ɓe juulaali ɓen e ɓe alaa dambe ɓen. Ɓe juulaali ɓen e ɓe alaa dambe ɓen, ko ɓen lorri aduna on. Firawna juulaano, e ten kadi o maraa dambe. Firawna, ko hombo woni baaba makko? Anndaaka. Bon, c'est fini. Ko ɗum waɗi, sa tawi hiɗa mari neene, hiɗa mari baaba anndaaɓe, hiɗa mari maama soro, hiɗa mari manta soro, an ko a excellence. Ko ɗum waɗi, si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah o inni, "Inni rasulun ilaykum mubin." Ko mi nelaaɗo e mooɗon, miɗo ɓangi, miɗo annda. O wonti ɗon no linta ka defte ɗen, maama sorooɓe Nelaaɗo njeeɗiɗo. Seydina Abubakar no ton njeeɗiɗo. Seydina Umar kadi no ton. Seydina Ali kadi no ton. Hay Seydina Bilal no anndaa maa mo soro makko. Seydina Salman al Farisi no anndaa maa mo soro makko. Ibliisa alaa baaba. Parce que o lorrii jamaa on. Signe le première guerre mondiale on, o alaa baaba, o alaa, hombo woni baaba makko? O anndaaka. Deuxième guerre mondiale, hombo woni baaba makko? O anndaaka. Charles Taylor Liberia, on to hombo woni baaba makko? O anndaaka. Foday Sanko de Sierra Leone, hombo woni baaba makko? O anndaaka. Lorruɓe Lagine ɓe, hombo woni baaba maɓɓe? Ko lorri Lagine ko fof maraa baaba, juulaali. Mo juulaali o faamondirtaake. Iwataa e makko si wonaa dégâts. Kala mo yiɗaa no waɗa dégâts. Kala mo yiɗaa no yara biiniiri beere, yeeya beere, waɗa kilo tuuro, aga e ɗi quartierji, faamina kañum ko rox, ami américain, ami Jones quoi. Juulaali. Laa islaama. Sooda pantalon mo 60 000, maranaa neene mum saabunde. Paɗal ngal 150 000, hara mara ɗum paire tati, nayi, joyi, bammum maranaa ɗum hay puutoor, hay fus anndaa. Juulaali. Wona ka nder galle ka neene maa, taa ko neene maa pooɗata ndiyan, ko yara, ka koloyu, maa ko o looto, an a juulaali. A juulaali. An a maraa souci neene maa ittaali kooƴe. A maraa souci baaba maa ittaali kooƴe. An a maraa souci jamaa maa ko lorri, saaku maaro yehi 300 millions. Fay presque, parce que 300 millions. Ko tosota. Fewndo mi anndaa ko honno tuma fewndo laamu Konte, mi innuno si enen Lagine, ɓaa tun en fewti Konte, wi'uɗen saaku maaro. Aɗa on tuma saaku maaro ko 80 000 yeeyete. Min ne en sooda saaku maaro 300 000, parce que ko Alla mari maaro. En sali ɓe ɗaɓɓi ngal. Martata. Yeeyta en, yeeyta sooda saaku maaro 25 000. Ɗum ronka waɗde, wowluɗo ɗum on o juulaali. Mo juuli, o wowlay goonga. O juulay, o wowlay goonga. O tawi yimɓe no jogondiri, ɓe leƴƴi gooti, ɓe faamondiri. Ɓen tawi gooto innataa oya, créé ɗum, ɗum o juulaali. Laawol kisal ko laawol. Ndaaron onon sukaaɓe ɓen, kala ñalloowo ka kiyosuuru, wota porte conscience. C'est un zéro. C'est un zéro. An hiɗa wakkili jooɗagol e kafewal, 2 heures de temps, 3 heures de temps. Ko ñaametee woo ko torotoɗaa. Mégot ko a torotooɗo. Café noir ko a torotooɗo. An hay ɓeyngu a ƴettataa marɗo wudere futu. Koko jeeɗa, koko caga haa woni meere, ko ɗum heɓoyta. Hay pantalon a luɓoto. Sa fi, min si mi fiima cigarette, mi sooda e paquet. Faa ko min uditi. Il n'en est pas question mi ina goreejo an addana ɗo mégot. Mégot, ko ta okka mégot, an a juulaali. An a anndaa programme maaɗa. Are tawa sagataaɓe no jooɗii, 60, ñande ko woɓɓe fittimmi ɗo, yo mi waɗan ɓe muhadara, 60 sukaaɓe. Mi ari min ni, quel est votre problème? Ɓe ni, on n'a pas de problème. Min ni, ko ɗum woni problème mon. Parce que on alaa wiiɗo on anndaa problème, on jaka on maraa problème. Min ni, ko ɗum woni problème on. Hiɗon e plein de problème. Ni ni ɓe siti problème on. On ni on no ustaadi. Min ni onon ɗo fof 60 on feggi haa yo ɗon ɗo. Alaa jogiiɗo moto, alaa jogiiɗo welo. Ɗum na problème. Ko moy mo jogiiɗo watir? Alaa. Na watir wonaa moto. Hay welo alaa. Woɓɓe no seeki manda combien de mètres. Feɗa. Sagata mo ittaali kooƴe. On alaa souci, on o juulaali. O juulaali. Mo alaa programme ƴettere, o juulaali. Mo alaa programme ƴettugol dogingol Mercedes, James, Chevrolet, Rolls Royce, o juulaali. Nande ko un zéro. C'est de mbuu. Faut rien. Si fuyti quartier fof ɗaɓɓitay lekki sonsoni. Dégâts. Ñaamataa haara, wowlataa haara. Sagata so seekataa bireejowal gootal, on ko honɗum? Ko ɗum so a wifii ɗum tun, yahay maayoya to, i anndaa fus. Si fineere fetti, sikka c'est la fin du monde. Parce que juulataa. Sagata mo ñalidataa e 10 000 francs. Tawa ɗiɗo ko encaissaaɗi hannde. O ñaama 5000, o mara 5000, c'est un zéro. C'est un fus. An a alaa programme 50 000 par journée ma on. De 8 heures, 9 heures, 9 heures, 10 heures, 10 heures, 11 heures, 11 heures, 12 heures, 12 heures, 13 heures, 13 heures, 14 heures, 14 heures, 15 heures, 15 heures, 16 heures, 16 heures, 17 heures, 17 heures, 18 heures, 18 heures, 19 heures, 19 heures, 20 heures, plus de 12 heures de temps, an a maraa 50 000, mais ko a zéro. Fus, an nafaali ko jibinanoɗaa fus. A juulaali. A maraa souci, hay mayɗa a heɓataa kasange. A gasataa soori, a gasataa gendarme, a gasataa police, a gasataa hay nokku. Fiima migo. E est-ce que o juuli? Ara tawa ɗum no jogii jikiriije no jooɗii. Ha? Woɓɓe no waɗi ba'e ko penaale tun, woɓɓe ko jikiriije no ƴeeɗa ɗo sikkay ɗo ɓe nayi. Taw wujjay, seeñay quartier, yeeya parcelle gooto e yimɓe ɗiɗo. Ɓee ɓe juulaali. Ɓe juulaali. Hayya alal falah, juulaali. Alle kibar. Ko alle kibar, ko français ni ka ko japonais. Ko alle ka ko Allah. Woɓɓe kadi Allahu akbar, ko ɗum ni. Ɓee ɗo fof juulaali. Juuli, juuluɗo ma yiyete. Nde mawɓe men ɓen juulunoo, ɓe aray ka misiide, ɓe na, "Assalaamu aleykum." Si gorko on alaa ton, ɓe maaka ɓe alaa ga. On debbo o juulu, on gorko kadi o juulu. Ɓen ɓe juulu. Juulunooɓe ɓen juulunoo. Jooni ara yi'a mokoba imaamu salli, hikkii ɗon, hikkii ɗon, hikkii ɗon. Ɓe fow ɓe noddaa yo ɓe ñaamu sadaka, gorko on alaa ɗon, himo Dubai. Hiɓe naati ka suudu debbo janano, hiɓe ñaamude sadaka. Ko ɗum kadi ni? Ɓee ɗoo kadi juuli? Oo. Ɓee ɗoo kadi ko Fuuta iwi? Oo, naa Fuuta. Ɓee ɗoo rewaali Fuuta. Mawɗo mo Telimile, o fotti e bannda makko reedu e mbedda ka boowal. Ka o ɓantino anndi ko sonnaajo woni arde to, o uggini. Ka sonnaajo on anndunoo ko duhiiɗo woni arde to, o uggini. Haa ɓe fetti mo kala kala hewtono ka muuɗum anndi fotti e ɓen ɓe juulu. An hiɗa naati e salon wii, "Ehe, hajja en adde ɗon maafe ko men waɗa hakkunde ma e Allah." Tawa isa ma hajja no ƴetta maafe on ɓannana salli on e imaamu on, e simaaji e ti, "Waɗee ɗo maafe ko, no men ñaama hacce ɗon tu ƴette." Onon ko duwaɓe waɗeede gooto kala paatawol 100. Parce que on juulaani. Ko ɗum addi on ka gorko alaa. On juulaani. Yalta ko an hoolora, ko an woni salli, ko an woni imaamu, ko an woni noddanoowo l'islam, an kadi ko a julɗo. Abdourahmane Aboubakar, debbo fonta junngo, salminaama, a juulaani, juulaani. A zéro. Mawɓe men ɓen nde ɓe juulunoo, mawɗo o sanka ngesa makko. Wona ko foññe maa ko maaro, maa ko tiga, ka keerol, o acca 1 mètre, ɗum waɗii goy, o acca 1 mètre. O ina Ceerno Ibraahiima, ɗoo de mi ndaari ɗoo, Nelaaɗo no maaki si jilɓi, ƴettee ko holɗon kon, mi anndaa si ko foññe an kon ari ɗoo, si ko foññe maa kon. Jooni aru waɗa ndee ɗoo nani, ka fuɗɗi kay, ka ngesa mba fuɗɗi ley, haa ka dow, keerol ngol fof 1 mètre o acca. Hulugol Allah, parce que on o juuluɗo. Nagge nge yaa ñaamoya foññe goɗɗo, ɓe humpito, ɓe ina, "Aha, ngee ɗoo dey mi humpiti nge ñaami fakke e ngesa kaari man. Jooni non, mi torike on taw ɓiru nge dey e ndee ɗoo yontere. So on fiɗi o taw on okkoram." Ɓen ɓe juulu. Ɓen ɓe juulu. Ɓe ara ɓe tawa ngesa on no, nete no ɓenndi. Ɓe tettata tanke towa, tanke tonta ka haalda ko kala ƴettoy haqqille mum, ɓen ɓe juulu. Huɗo kon ɓennda ka buruure, ɓe ɓorata haa tonte mo kala ƴetta geɓal mum ngal, ɓen ɓe juulu. Wiide ɓe banque Lagine ɓen ɓe juulaali. Ils sont pas des musulmans. Ɓe juulaali. Lorruɓe Lagine ɓen ɓe juulaali. Yeebuɓe Lagine ɓen ɓe juulaali. Mankini en ndiyam, mankini en courant, mankini en santé, yaha ɗo Donka ma Ñaasidin, yaha nii nii sa yehi ton jooni a taway ko buusi joɗɗinaa ton. Gineenjo ñaw o bareeru ŋata mo, o ronka ka o pikoyo. Parce que zéro ɓe juulaali. Source, la source, mais on ɓen ka ɗum, source ko honɗum? Ka leydi ndi, ko honɗum woni nder ton? Ressource naturelle. Fof no woodi Lagine, te mais no manki huunde wootere, source humaine. Kala leydi mankinaandi ressource humaine, ɓen ɗon ndi yahata leydi yeeso abada. Gine ndu juulaali taw. Na ndiyam, wonaa courant, wonaa santé, wonaa sécurité, wonaa humanité. Alaa wonɗo litande fii humanité, fii population Lagine on. Mo kala ko intérêt personnel. Fii on ɗum ɓe juulaali ton. Wattiroɗaa a yaltu ka nder suudu maaɗa, a ñaamoya hamburger e bifteck, ñaama kala ko faalɗaa. Waɗa beurre e bota, waɗa vinaigre, ñaama. Ɓeynguure maa nde no jooɗii lafidi, an a juulaali, an a anndaa ko faalɗaa. A anndaa ko faalɗaa. Si wonaa ɗum, ko ñaamuɗaa kon, ɓeynguure maa nde ko ɗum ñaamata. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, nde ɓe juulunoo, ɓe darii Badr, ɓe darii Uhud, ɓe porti victoire. Ɓe darii Khandaq, ɓe porti victoire. Ɓe darii Hunayn, ɓe porti victoire. Kala ka Allah subhanahu wa ta'ala tracé ndaarugol ɓe, ɓe yawta. Kala diwe ɓaaraaɗe, ɓe yawta. Parce que ɓe juuli. Seydina Ali ibn Abi Talib, o juulu so o darii yeeso Amr bun Abdu Wuddi al-Amiri. On sorti kaafa. Ɗum wonaa maafe hibbiɗo e naa ndiyan maafe hibbiɗo e yiite. Ko kaafa yalti e holgo. O yiltaaki ɓaawo parce que o juulu. Himo anndi ko wiyetee julde. O dépensi wonkii makko kin. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe dépensi wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe dépensi jawle maɓɓe ɗen. Neene Fatimatu Zahra, o ne'ani Seydina Ali, o juulu. Naa ko ɓe winndata kon e defte fenooɓe wiyande ma kanko ari o faalaaka Seydina Ali. C'est des zéros. Hiɗen anndi winndooɓe ɗum ɓe. Si goɗɗo juulaali, a yi'ataa ko laaɓi e makko. Kala mo yiiɗaa no waɗa problème, woni ko chauffeur, woni ko gendarme, woni ko police, woni ko oustaz. Kono menen kadi oustaz on, ɗe qualité meɗen woodi, men innindirta, men holindirta mboddi, parce que men juulaali taw. Men innindirta, men juulaali taw. Ni ka mi woni ɗoo ni jooni, je suis un zéro. Juulaaka taw. Tuma juulaa woo faamondirte. Juulɓe ɓen, sa yehi Makka, a taway gooto no waɗi conteneur mo 24 pneus ko ɓuri 60 fois. Ngal ɗoo no ronndii defte fii Alla. Ngal ɗoo no ronndii kosan fii Alla. Ngal ɗoo no ronndii ɓiraaɗan wulɗan fii Alla. Ngal ɗoo no ronndii ɓiraaɗan ɓuuɓuɗan fii Alla. Ngal ɗoo no ronndii tamaro. Ngal ɗoo no ronndii lekkeele. Ngal ɗoo no ronndii honɗum? Tebbeeli, teewu sa'aaɗo, juɗaaɗo. Ngal ɗoo no ronndii pomme, ngal ɗoo no ronndii banaana. Ngal ɗoo no ronndii leemune. Ñaamee fii sabi Alla, ɓen ɓe juulu. Ɓe ɓe juulu. Njulaaɓe Yougoslavie minataa Lagine ɗoo, hay ɓe yani ɓe wi'ataa hii. Sakko wi'e ko hii. Njulaajo nawni ɗoo, o yahi Donka ɓe yi'aali nawnaare nden, o yahi Ñaasi ɓe yi'aali nawnaare nden, o yahi Sénégal ɓe yi'aali nawnaare nden, ko ɓaawo o yahi France ɓe découvrir a weela, on okkay, mo añani hoore mum, o okkoray, o okkataa. Njulaajo yo daro ƴetta kaskatwal okka debbo feƴƴiroowo ni, e wi'ataa ko cagaajo. Feƴƴiroowo ni, maa yimoowo ni, o juulaali, o anndaa julde, o anndaa, anndaa. Taa no woodi ceernaaɓe, fiinooɓe Qur'aan, fiinooɓe hadiis, jannooɓe waajo, taa ɓen si ɓe yi'aama c'est des wahabiya pooɗa tonndu. Parce que ɓe juulaali. Juulɓe ɓen si ɓe géri leydi, a taway ok. Malik Fahad alaa hannde ka deftere wonaa ka Qur'aana, nde tawata alaa suudu ka tawata deftere nde o muuli Qur'aana alaa ɗon. Parce que o juulo. O juulo. O dépensi yeru ko wuuri kon. O lutti si Alla jaɓay. Juulɓe ɓe fof nafii leydi mum ndi. Ɓe juulaali ɓe fof ko lorra. Miɗo waɗa o muhadara, goɗɗo lanndii mi, on inni kala mo juulaali, o heɓay problème, waɗay créer problème. O lanɗo Syrie, o juuli, min o juulaali. Juulaali. Nelaaɗo juulo faamondira. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe juuli ɓe faamondira. Mawɓe men ɓen juuli faamondira. Jooma daali, ko mi yewta on ɗoo ko wonaa mi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wala zikrullahi akbar. Julde nden, juuluɗo nde wayi e mum. Laawol kisal ko laawol. Kala juuluɗo a yi'ay mo tun annda o juuli. Billahi a yi'ay o juuli. O nafay, o lorrataa. O alaa no problème. O alaa raciste. Kanko o maraa sooso, o maraa maninka, o maraa pullo, o maraa landuma. Il est unique. On o juuli. Ko juulaali kon ko dégâts tun. Dégâts rek. Ko ɗum ɓe sikkuno, yimɓe sikkuno Bal'ama no janngi, ɓe jaka Bal'ama. Menen ɓe sikki ko ganndo e jaka ko komo, ko wiyetee Bal'ama. Ko wiyetee Ballajju, ko ɗum woni Bal'ama. ko fuyante. Aray woɓɓe kadi na Ibliisa juuli, annan fof waɗi cuɓa cuɓa. Fenay, o juulaani. Juuluɗo on fof ko faamondira. Juulɗo fof no anndi ko Allah faalaa, no anndi ko Nelaaɗo faalaa. Idan as-salaatu sila, as-salaatu dawa. Julde nden ko nde lekki. Juulɓe ɓen fof no norɗi. Wallaahi, juulɓe ɓen fof no norɗi. Juulɓe ɓen fof no naɓida. Ɓe wowlay goonga. Ɓe huuway goonga. A fotta e maɓɓe tun, anndaa ɓee ɗoo no juuli. Tuma goɗɗo naati e galle ka debbo tun woni, on o juulaali. Tuma goɗɗo yari beere, o juulaali. Tuma goɗɗo woni o jannga, o anndaa bihi basiira. Hay fus o anndaa. Himo fokkiti non ka o lanndetee ganndal. Himo fokkiti ka o janngata deftere makko nden, ka Allah wi'ata, "Iqra kitaabaka." Janngu deftere maa nden. E, a janngaay innde maa nden. Woɓɓe no jooɗii ɓe heɓi duuɓi 50, ɓe waawataa winnde innde maɓɓe. Ɓe yahay laakara, Allah jonna ɓe deftere nden ɓe jannga. Ko mo janngata ɓe? Ko an tigi janngata ɓe. Ko fodde a janngay. Si a janngaali nde, a juulaali. Si a janngaali prépare-ɗaa, a juulaali. Parce que a anndaa no gasa ko français nde winndetee, no gasa ko chinois, no gasa ko japonais. A bete heɓo arabe on, amma pular ngal. Awa. Yimɓe Lagine ɓen, nde ɓe juulaali, ɓe inna, "Alhamdulillah, batti menen men jannga." Parce que ɓe juulaali. Ɓe anndaa important julde. Ɓe anndaa. Nde ɓe ronkunoo julde duuɓi 60 indépendant, 60 ans d'indépendant, toujours mi naɓoray ngal liine to alan ɗo. Ka ngal heri ɗo, ngal ɗo, ko tuma Sinwaa ɓen tawa si koyngal heɓo, parce que Guinée juulaali. Ndaare liine to alan. 60 ans d'indépendance, si wonaa Chinois, ngal wattata. Tout en du territoire, ɓe mara hay fus. Ministère ɓenta ko hono ɓenta éducation. Wonaa usine la craie, wonaa usine crayon, wonaa usine cahier, wonaa usine gomme. Fourniture école ɓe mara usine mun Lagine fof, parce que ɓe juulaani. Ils sont pas des musulmans. Ko des citoyens. Fus ɓe anndaa. Ministère de la Santé mara comprimé, ɓe mara. Ministère ko wiyetee kon agriculture ɓe mara mangoy, parce que yon ɓe juulaani. Ministre agricole alaa leemuney, alaa mangoy, alaa bananey. Ministère o ñogget. Ministre Ligue islamique ɓe mara ngeru. Ngeru ɓe mara. Juulirde ɓe darni alaa. Hollee lan juulirde, si ko kamɓe riigoy, kono ngeli, si kono woni Ligue islamique. Ko juulirde honde darnuɗo? Ko koloyru honde darnu, jasuɗon? Ko laawol hongol seekuɗon? Ko pont hombo waɗuɗon? Fi sabilillah. L'islam no wi'i, "Imatatul aza ani tariqi sadaqa." Ittugol lorra ka laawol ko sadaka. Ministre affaires religieuses, ila sans compter, haa ka wonɗen ɗo, ɓe mara juulirde no ɓe darnani Lagine. Ko si addama ɓe ñaama. Ɓe mara duɗal ka Qur'aana wona janneede, ɓe mara. Ɓe mara duɗal ka hadis jannete. Ɓe mara école ka franco-arabe wona janngede. École franco-arabe uji ɗi fof ko gouvernement on jogii ɓe soutenir ko ɓe waawi kon. Ministère complet ɓe mara ɓe wona jannude. Ministère élevage Lagine on, ɓe mara dontoori, ɓe mara dookuwal, ɓe mara koseyi. Ministère artisanat mara wortowal. Ko ɓe mari ko ŋeeŋeeru e jimbe. Bolon mbata. Ko ɗum ɓe mari. Si ɓe poori yo senjeere nde nanoto ɗo haa ɗo e Makka. Si wi ñaŋan, ko ɗum ɓe anndi. Ɓe deransa jamaa on fof. Parce que ils sont pas des musulmans. Hinaa ɓe julɓe. Hinaa ɓe humanité. Si wonaa ɗum, sa woni ministre en tant que ministre, ministère, mi nana en tant que ministre de taw, en tant que ministère. Himo duwa heɓande hoore makko budget. Hay si Lagine gouvernement on jonni jonnaari mo, mo mari. Agricole ko ɓen duwa heɓude budget complet, hara ɓe fewtaali budget État o. Parce que si hewtii tun, ɓe yehi ɓe aawoyi mango, ɓe adda sarsuma mango, ɓe adda sarsuma kaaba, ɓe adda sarsuma pute, ɓe adda sarsumaaji bantara, ɓe adda sarsuma diga. Kala ko ɓe aawi ɓe adda. Harayno budget État on waawayno ƴettude laawi luttuɗi ɗin. Harayno ministère on kanko o waawayno ñamminde yimɓe makko ɓen. Kono ministère agriculture ɓe mara mangoy, Mo artisanat mara wortowal, ministre de la santé mara comprimére, ministre de sécurité anndaa, ministre anndaa policier ko ɓe mari. Ɓe anndaa. Ndunga jooni policier ɓe wonɓe ka tarawo ɗo ɓe, o yaha ɓe sowra ɗo toute la, on temps de pluie. Ɓe mara manteau, ɓe mara paɗe sécurité, ɓe mara hay fus. No gasa hay cellulaire ko ko ɓe soodan hoore maɓɓe. Tawa non ko ɓe duwaaɓe toucheede cellulaire. Kala policiijo État no duwaa heɓude cellulaire, no duwaa heɓude tenue, no duwaa heɓude paɗal, no duwaa heɓude kufune. Himo duwaa heɓude ñaametee makko on, o yara, o haara, tawa ɗum ɗon ko gouvernement makko on mo jonnude. Ko ɗum haɗi ɗum waɗa, parce que jamaa on alaa juulude. Jamaa on alaa juulude. Soorijo naatay ɗo l'armée, o waɗana, o tappana population la Guinée on sosa 30 ans, 40 ans. O naɓe traite, tawa koye logement o woni naatude, parce que population la Guinée on juulaali. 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 40 ans hiɗa fellande la Guinée. Hiɗa dari ka front. Hiɗa dari ka laawol. Yalta retraite, hewta ka galle ma, tawa ko ya naatu e logement. Un colonel e nder logement, ko la Guinée ɗo ɗum yiya. Un général e logement, ko la Guinée ɗo ɗum yiya. A yiyata ɗum tout l'étendue du territoire français. Fellannooɓe des tirailleurs français sont des patrons à l'ENA. Fof no anndi ɗum. Combattant ɓe français ɓen, mo mara on no étage woo, no mari villa suffisant. Mo mari voiture makko, mo mari budget makko. Mo mari ka o ñawndo, mo mari ka o ñaama, mo mari ka o yara. Fii on ɗum, parce que kamɓe ɓe waɗiri sharia. Hay si naa l'islam ɓe respecti on. Enen ɗo la Guinée ko ɗum waɗa, parce que nous ne sommes pas des musulmans. Mone ko haa ɗo. Yaha e buruure fellanaaɓe, yaha waaloɗaa e bolle, e kulle, e ja'e, e heege. Ɓe ƴette ɗo, ɓe naɓe ka front, a yiɗataa e ɓeyngu maa lebbi ɗiɗi, tati, nayi, jowi, a jatti saadaade ko yeeyetee, a jatti remude. Yiltoɗaa, jooɗoɗaa, maayaa e logement. Fii on ɗum, État la Guinée on, ils sont pas des musulmans. Ɓe korijaali hoore maɓɓe. Ɓe anndaali Allah subhanahu wa ta'ala ñaawoya ɓe yawmal qiyaama, ko ɓe yeebani oo ɗoo neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa, o gollanii la Guinée haa lutti koɓolal, o maraa wawde hay fus, hannde kadi o waawataa keri, o waawataa himpaare, o waawataa métier, o waawataa waɗde hay fus, ɓe bugoo mo ka tarawo, ɓe accitira ni. Parce que ɓe janngaa, ɓe wonaa julɓe. Idan, julde nden holli en, neɗɗo, si o juulii, o wonay honnête. Si o juulii, o wonay honnête. Mo yehi haa o waɗaama, honno, imam grande mosquée, ko goonga on o wolta, si naa ɗum o juulaali. Wallahi, si naa ɗum o juulaali. Si a yehi ton, a waɗi parti, a yaari oɗo parti, a acciti oɗo parti, a juulaali kadi. Tu es là-bas mastic. Tu es là-bas mana mana. Zéro. Bani Adama o wowlay goonga en tant que musulman, il faut dire la vérité. Ɗum si ton ko yo Allah on waɗi wo. Wowlu goonga ko lutti ko yo kula woocu. Kala mo créé problème raciste e nder leydi ndin haray naa e musulman. Hannde jamaa la Guinée on no maapi, jamaa la Guinée on no sonji, jamaa la Guinée on no jiɓondiri, jamaa la Guinée on no monondiri. A yi'ay goɗɗo hannde mo jooɗi e watirwal makko, o faalaaka yiide jamaa on fof. Hara ko un ministre, ɓe tuusa mo watirwal, o waɗoya ngal fof fumé. O waɗa cravate, a sikka a yi'a mo tun ƴetta ko ya humoy ka dunkiire, no wawa nagge, cravate. Connaît rien dans la vie. Faalaaka yiide hay gooto. Polisiiɓe dariiɓe haa laamiɗaa ɓen, sukaaɓe dariiɓe haa laamiɗaa ɓen, waɗa vitre fumée, arata ɓen ka carrefour, hay wi'ugol ɓe bonjour. Parce que tu n'es pas un musulman. Tu n'as pas fait la prière. Tu n'es pas un musulman. A juulaali. Jamaa la Guinée on, ko courant, ko ndiyam mankire ɗin. Ɓe inni la Guinée e château d'eau de l'Afrique de l'Ouest. Sa yehi jon ka ministère ji la Guinée, a heɓataa ndiyam ko yaraa. A heɓataa. Ka aéroport la Guinée, a heɓataa ndiyam. Grande mosquée ɓe installé. Ɓe ari ɓe installé tout et tout. Ɓe wujji tapiiji ɗin. Ɓe wujji ko'e pompiiji ɗin. Ɓe wujji karooje ɗen waɗaaɗe ɗen. Ka leydi un musulman, un 90 de faux musulmans. 90% faux musulmans. Grande mosquée ko vient de rénover tout de suite là. Ko jooni ɗum. Ko ɓe wujji ɗum? C'est des musulmans. C'est des musulmans. Lanɗo siiña, o inna mi halfini on tarawol, ilande ma, aéroport heɓi Tomboliya, tappee ɗon 5 ans, 6 ans, gollooɓe ɗon fof ko julɓe, ɓe c'est des faux musulmans. Ils sont pas capables. Ils sont pas capables. C'est bizarre. Hannde ɗen hersidi e Lagine. Hannde ɗen hersidi e hoore men. Duuɓi 5, tarawal no tarata, lanɗo no siiñi. Lanɗo njelo siiñi. Ilande ma, port, aéroport, heɓi Tomboliya. Konte siiñi ɗum, Dadis siiñi ɗum, Konaté siiñi ɗum, Alpha Condé ari mo tawi ɗum ɗon ɗon. Jusqu'à présent, on voit rien. Les Guinéens sont trop méchants. On n'a pas de musulmans d'abord. On n'a que des noms. Muhammadu, Ibrahima, Abubakar, Umar, Usman, des noms musulmans, pas des musulmans. Fatimatu Zahra, Nabiyullah, ko ɗum tun nanata, sa yehi ka bar beere kadi ko ɓe tawoyta to. Lagine yo signe travaux 5 ans, ta ko be Sénégalais négocia. Si Sénégalais ɓen tawano ka, haa hannde harayno o tawa ka aéroport ɗo, o pont jasaɗo ɗon, o souterrain waɗaɗo ɗon, o harayno marsaali. Eɗen hersidi e Lagine hannde. Même université de Sorbonne, même explication, même docteur, même temps, même matière. Sénégalais ɓen ko ɓe janngi ko, e Guinéen ɓe janngi ko, ko même explication. Pourquoi eux sont capables, nous ne sommes pas capables? Parce que nous ne sommes pas des musulmans. En juulaali taw. Juulirde ɗen non heeway, sa yewtiɗo jooni grande mosquée, e vendredi, Allahu Akbar, mana mana. Des costumes, des grands boubous, des mouquets, des puutooji, des zéros. Est égal zéro. Yimɓe 60, ko combien de ministres Sékou Touré sanji ɗo, ça va pas? Combien de ministres Lansana Conté sanji ɗo, ça va pas? Sa ndaari jooni document ka tawata ka PV, combien de ministres Lansana Conté a changé? C'est beaucoup. Mais personne n'est capable. Pourquoi? Parce qu'ils sont pas des musulmans. Ils sont pas des musulmans. Donc, haray, Lagine waawataa yaade e dow ɓaawo humanité. Humanité no jaɓi fow. Lislaamu maraa sooso, maraa maninka, maraa tooma, maraa landuma, maraa pullo. Lislaamu ko mari ko un homme, humanité, c'est fini. Kala mo yiɗaa no détourna humanité, il n'a pas fait la prière. O juulaali. C'est pas un bon musulman. Un musulman qui ment, fena, wujja, jatta, wara, détourna. Non, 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 c'est pas un musulman. Pitaare no woodi, naatuɗo ɗo wo o waray ɗuuɗuɓe. Pitaare laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah, nde tampini yimɓe buy. Nde pitaare, nde tampini jamaa buy. Parce que arɗo wo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. Et comment c'est musulman? C'est pas un musulman, c'est un mastic. Il connaît rien. O anndaa hay fus. O anndaa taamaamuye, o anndaa salligi, o anndaa zakka, o anndaa sadaka, o anndaa hajju, o anndaa sunna, o anndaa farilla, o anndaa mustahabbu. Ko ɗum o anndi? Un ministre musulman qui ne savent même pas lire le Fatiha, c'est athée, c'est musulman? C'est des mana mana. Ko fooya. Quand tu dis seulement, prêtez-moi le Coran. Non, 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 pas le Coran ici. Nous, on ne touche pas le Coran. Quand vous ne touchez pas le Coran, Dieu va vous toucher un jour. Attendez seulement. Ne touchez pas le Coran. Ça, c'est le Coran, ne touchez pas. Ça, c'est ton problème. Tu vas voir. Mooɓindire kala ministre ko won ɗo, kala heɓoytaano juzum amma, ka fottude wooɗan banka. Sa heɓi e nder ministre ji Lagine ɗin, hunjiɗo juzu amma, ka fottude wooɗan banka. Ko ɗum miɗo toro Allah, Allah ta ɓe ñaawir l'islam. Si ɓe ñaawiri l'islam, jamaa fof maayoya. Parce que ɓe anndaa ko ɗum ñaawirta l'islam. Ɓe anndaa. Laawol kisal ko laawol peewal e A nanay ɓe woola haalaaji njani, notre république, ça va développer, hay république ɓe wata wolde, hay R on ɓe wata janngude. Un ministre qui ne peut même pas prononcer R. C'est pas R, c'est R, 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 c'est ici, on gosse ça, R. Notre république, notre république, république. École normale supérieure de Manéa, École normale supérieure de Manéa, vous ne fabriquez même pas un bâton de craie. On moƴƴinta lakereere, qu'est-ce que ça veut dire école normale supérieure? De quoi? De faire mentir, de faire voler, détourner, et tuer, détruire. École normale de quoi? École normale de quoi? So on waɗoy yaaka sina nde go, sina Sénégalais wallu on. Même darnugol suudu ko Sénégalais ari jaɓi. Waɗa on plan. École normale supérieure, combien d'années? 60 ans. Et université telle, université telle, université telle, université telle, et matière telle, géographie, maths, physique, je ne sais pas quoi et quoi. Et après, qu'est-ce que vous avez fabriqué? Ko on moƴƴino? On moƴƴina appareil téléphonique, on moƴƴina welo, on moƴƴina oto, on moƴƴina moto. Ko on moƴƴinton? Hay fus. Hay karo ko tuma iwi chinois e ɗon ɗo. Leɗɗe leydi ko woni Lagine ɗo kon ko moƴƴinte karo. Wano ɗee kaaƴe Manéa, ɗum sa taƴi ɗum waɗama, seerama, seekama, ɗum mowlama, ɗum ko karo naturel. No labaa no ɓuri ɗum. Ɓe na onon Aarabu ɓe ko jannata on tun ko o Qur'an tun e hadis. Min non, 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 goɗɗo ko ɗum wiila ñande ko. Min non, kala ganndal ngal Aarabu mari meɗen jogii ngal hannde. E niveau brevet, baccalauréat, licence, doctorat, magister, agrégat, meɗen mari. E façon kala ko Aarabu mari. Hannde yaho leyɗe Aarabu janngoygo ko yahay tun woni. Kala ko wontono ɗo. O wi'i, "Ha, min mi kala ko Aarabu anndi e ganndal, a heɓay ɗum Lagine 100." Aarabu ɓe waawi langue Aarabu, ɓe waawi. Tafsir meɗen waawi. Hadisi meɗen waawi. Géographie ɓe anndi ko meɗen waawi. Tamamuye meɗen waawi. Salligi meɗen waawi. Juulugol fure meɗen waawi. Waɗugol zakka meɗen waawi. Hajjugol meɗen waawi. Humugol dewgal meɗen waawi. Juulugol juma meɗen waawi. Juulugol fana ala sala futuro jeeƴe meɗen waawi. Onon français ɓe, ɓe waawi français. Ɓe waawi moƴƴingol moto. Ɓe waawi moƴƴingol Renault. On to Renault Lagine on. Lagine, si France moƴƴini moteur, hari moƴƴinon coque. Si France moƴƴini pneu, hari votre chambre en Guinée ici. Votre usine de chambre, 60 ans de l'indépendance. Vous ne faites même pas un rondelle. Honto? Usine Sodefa ɗo, c'est pour les Indes. Ça, c'est pour les étrangers. C'est pas pour nous en Guinée. C'est pour les étrangers. Ko étranger jeyi ɗum. Pontirde moƴƴinta. Usine fonctionne wala. Min e français ɓen no waawi moƴƴingol avion, on to avion mon ngo. Waawi moƴƴinde moto, on to moto mon ngo. O inni, "Ah, tigi tigi on. Mi anndaa jaka ko menen woni jaka men." Min ko ono woni anndaa ko one gere. Si on sikkude ko Arabu woni, ko on tigi mari ko bomɓe. Min ne anndi taari français ɓe moƴƴinno avion je addane yeeyi Lagine. Lagine soodi ɗe. Ɓaa ɗen waɗi panne. Ko duuɓi jelu ɗe woni ka aéroport Gbessia ɗo. O ni annda, min ko fanɗi wonɗo ɗo duuɓi 5 ɓe dari ɗon habbi, expert jo guinéen watta ɗe au moins. Ɓaawo ronki, 60 ans d'indépendance, on tappude soppuɗon ɗe waɗɗo wureejo ko defiro pute kappe. Soppuɗon ɗe waɗɗo pute kappe. E jaabere. C'est ça, hein? Avion wa soppe, waɗine wureere, ko defire kappe. E jaabere, e pute. C'est bizarre. Ɗum ɗo no hersini. Un pays qui a indépendance 60 ans. Donc, haray jaɓen barmeere wonde e meɗen nden. Notre défaite, il faut accepter. Jaɓen en heɓi problème. Jaɓen, nous ne sommes pas des vrais musulmans. Un vrai musulman ne ment pas. Un vrai musulman ne tue pas. Donc, julɗo ko julɗo. Sifa julɗo alaa. Wota o ɗenƴo few, ko buruure laa ilaaha illallahu lolli jamaa on. Parce que arɗo naɓi holni ɗo wo, o waray buy. Goɗɗo ma laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, udita tota pak henken. E yara. Yara haa gite ɗen parti no annda hay ka tippata. Ko ɗum yi'e ka signete. Ɗum no waawi négociation, ko yawgo waɗa France, waɗa négociation. Ha? O waɗa négociation defa mum bo. Si yehi taw a yii laawi France ɗin no yaade taw, déjà tarawooje ɗen no yaade. Kamɓe wonaa ko ɗe woni yaade koy. No woodi haa ka oto yahay ta yaade a maggal daroɗaa, tarawoo woni e yaade. Hannde kadi voiture on jooɗoto fowto haa hen. Aha. Faamee ɗum. No woodi ka seppata haa yewta, sa heppii ɗon a daroto. Ko ɗum naɓete, ko tarawoo mo dariɗaa e mum on naɓete. En France, meɗen anndi, 90 quai de la Râpée, meɗen anndi France. Aéroport Charles de Gaulle, aéroport Orly. Ɗin aéroport ji grand aéroport. La Guinée ɗo yaa ɗo Betia, o mara ndiyan a yareteɗan ka nder aéroport mo international. Aéroport international de Conakry Betia. Où il y a des mastiques, il y a des serpents, où il y a des voleurs, des détourneurs, des manifestants, des faux musulmans. Julɗo o annday ko o gera. A naata e hôtel France, tawata a tuusta baafal. A hetta tun baafe ɗen, an ko ya moƴƴintin cravate ma on. C'est fini. Baafal ngal on tan ka hoore mum. Ɗa jogii valise ma on. Tranquille. A feƴƴa tun ngal on bo. A hetta tun ngal on to. Heña non, heña non. Supermarché ji a naatay. Si ɗa faalaa mbuuɗi ko a ƴettu kartal ma on sorna ɗon nokku goo. Ina goɗɗo Ceerno Murtaɗi o addanira 80 000, yo ɓe attaque la, ɓe attaque on. Ko carte wonɗa sornude. Ƴettu mbuuɗi ko yalti ɗo woy, jokka haaju ma. Ɗum ɗo na Makka, na laakara ko ɗum woni e waɗde, na malaika waɗi ɗum. C'est des hommes. Ko yimɓe waɗi ɗum. Ndaare la Guinée ɗo, poussière. Ka iwruɗaa o ko problème. Ka iwruɗaa o ko problème. Château d'eau de l'Afrique de l'Ouest. Où est l'eau? Château d'eau de l'Afrique de l'Ouest. On a d'or, on a quoi, quoi, quoi. Il y a tout et tout. Ce qui manque de Guinée, c'est des capables. C'est les ressources humaines. Donc, haray, julde nden holli en, goɗɗo si o juuli, o faamondirte. Si o juuli, o nafay. Si o juuli, o wowlay goonga. Hay so o maayi, o wowlay goonga. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله. Yo yoɓu ɓe kuuɗe moƴƴuɗe, o fottino e ni e fof men e Firdawsil Aala. E ko soɓɓundu e julde ɓe ƴetti, nde wonnoo qaala subhaanahu wa ta'aala, "Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar." Juulirɗo julde nden no nde juuletee non nde haɗay mo ko harmi kon fow e ko boni kon fow. Maadaama nde ittii mo ko harmi kon e ko boni kon, jaka nde hattii mo moƴƴi wonde moƴƴingol. Haa si tawii mo kadi ɗum ɗo waɗaali, haray kono ɓe yewti ɗoo ni, goonga ɗin no waali fii julde, affaire la Guinée ɗoo, suuɗaaki biro juuleteeɗo alaa ɗoo. Biro ka tawata juulete alaa la Guinée. Juulirde nde tawata ko gouvernement la Guinée on darni nde, waɗi no nde wondirtee non, annduɗo yo townu junngo wonto nde woni. Faysal, annduɗo fii Faysal no anndi ko jelu sawti addunoo fii Faysal, ko jelu ɓeya kadi addunoo. No woodi annduɓe ɗoo hay e sawti ko jelu addunoo, ɓeya kadi ko jelu addunoo. Ɗi feccaa, ɗi sawti adda, ɗi addi ɗi feccaa, Faysal ɗoo darniraa no darniraa. Hay kippunooɓe ɗum no woodaa hannde. Si kontaama ɗoo ko honto tumbe ɗe tawata, wiyaama Ligue Islamique ko ɓe yewti ɗoo, ko ɓay ko men yewten kon, ko tenen ton enen wontude. Teere tumbu nga tawata, tumbu tawata duɗal. Gouvernement on no waɗi ɗoo fii diina ka jannge leydi honto? Ngal duɗal alaa, on lekkol alaa, tawata ko awa jibinande la Guinée nden, ɓay yimɓe halfini ɗum waɗi haa ministre maa secrétaire général no woodi, ko fii diina o laami, ko honto ngal duɗal woni, ngal ɗon duɗal, ko tawata ko kamɓe goɗo ngal ɓe laami alaa. Nayi, si fii yi'eede jooni ɗo ministre de élevage, alaa kay ne'eede. Ɓe alaa ñamde, ɓe alaa dammol, ɓe maraa gertogal, ɓe maraa nagge. Ministère on non ɗon. Ɗii ɗoo piiji fof ko sabu kala wonaa wooleede. Wowlete no ɗon, kono huunde alaa ko woni ko tawi. Kono waɗi yo Allah subhanahu wa ta'ala faabo en dey. Sabu ko woni la Guinée ɗoo kon jamaa on, ko maapini yo hoore men maapini, faa hoore men maapini, kawtal men ngal kadi maapini. No hulɓinii haa yo Allah subhanahu wa ta'ala danndu neɗɗo wuurire ɗoo no wuuriraa ɗoo nii, o maayira no fewndoraa ɗoo nii. Sinaa ɗum haray no hulɓinii. Ɗum non waɗen feere juulen e weltanike ko fota. Leere on juuti, kono inchallah, sinaa ɗum waɗay lande tati pet. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.